25th October. First reading, Romans chapter 8, verses 1 to 11. Daw thu, Khrista khou bammei nunc ru khou thu latzan nai dat mak khe. Kalam thu, Khrista Jisu khou bam pui paan rui aniu khou ringhmei phungc guangmei Bumaengh tuang pumtan tei rui ata paap khatni theihmei tuang pumtan khou rui tiduaklou the. Maansei rui swan tipui zaeng rui, riakdanv rui sw ngam makmei tei Ravguangc rui talou the. Kamei rui kanac mpouh kahak ta paapmei maansei kukmei lulung swna ndiu guang a, maansei khou naimei paap ta latzan swna thaeng kuaklou the. Mi hei maansei lulung theilayna hamhna, Bumaengh theilayna lung bammei aniu khang riakdanv rui samei guay tei tang thuilou khang Ravguangc rui talou tuang e. Meicpum rui zaymei theilayna lung bammei nunc tei meicpum rui kahawmei tei rui kaniw lungning tei sinsw the. Bumaengh Nthanmei rui zaymei theilayna lung bammei nunc tei Bumaengh rui kahawmei tei rui kaniw lungning tei sinsw the. Meicpum rui sinswmei thei thu theihmei e, tiki Bumaengh rui sinswmei thei thu ringhmei khatni chuzaenghmei e. Meicpum tuang khou tei kalungning loupuimei tei thu Ravguangc ta zauczihpuimei e. Tabui cho tiki kamei Ravguangc tuang riakdanv tei piu mak ge, kalam thu kamei piu ngam mak ge. Kaniw tuang meicpum rui kahawmei khou tat bammei nunc tei Ravguangc ta tipian ngam mak ge. Nangniw lung khou Ravguangc Bumaengh bammei thei, nangniw hei meicpum rui kahawmei theilayna tatmei nunc hamh the. Bumaengh rui kahawmei theilayna tatmei nunc the. Thow puni kakhou Khrista Bumaengh mak pumei tei thu Khristamei hamh e. Nangniw khou Khrista bammei thei, paap zaeng rui nangniw pumc thei sini, ravchaptatmei tiswloumei paan rui nangniw Bumaengh ring e. Jisu ta tiringcthauloumei Ravguangc tuang Bumaengh tei nangniw khou bammei thei, nangniw khou bammei katuang Bumaengh paan tei rui Khrista ta tiringcthauloumei khou tei rui nangniw tuang theihmei pumc khou tei ringhmei tiilou puni. Mi hei Ravguangc tuang latkaeng kiu e.